Bali bethu nabaghala bethu, olubanza lũkalĩre, abotata nabokoyo. Ngabathumira omulage ono omubuwa wethu kusangwa hali omwatsi owunyanzire ithwaminya oko bukoni obwe corona. Sinendishabibukya ngoko musabirwe erikaraba kanji-kanji omukasabu oko byalha, sinendishabibukya ngoko thusabirwe erithendithulha oko busu thuthakarabire, kandi sinendishabibukya ngoko thusabirwe erithendiya omo mihindana yabandu banji oko 20, ebisomo kutse ehilasi. Oko kwenene omwatsi akalire isithwayihathathanaya oko bandi thusikaye emetere nguma eyobwira. Neryo balikyethu thuwithe omuyisa munene kusangwa oluhundu olhu silhwahika ewethu. Naho thwambale ndeke ewa basungu abandu babirilhumangana, babirighanana nerithwiranako amatande busana nobukoni bwe corona bathithimene omo musikyi owolhuholho. Neryo erihano eri nirya ndundi busana nithwe bosi. Omo muyi wethu thukakolha obuhingania. Neryo hane abandu abakyinayihathathanaya omo bihugho ebiri olhubanza kutse omo miyi eyiri mwe corona. Ngabahana neribasaba kyisi-kyisi balikyethu thwanzane, thulibatheya abandi babandi. Ingababwira nyithi nobathahi wamabya iwabirihika omo muyi owali mo bukoni ubyeyo. Kutse wamathubeka wuthatsuka eririnda ebiro 14 eriminya kwenene ngoko siwuhimbikire. Balikyethu banzwa sinathabugha nyithi thuponane, naho abandu abakasira eyiri olhubanza thusaghebo. Omundu akasira ewa Banyarwanda, ewa Baganda kutse ekyinzasa. Omundu oyu thutsuke thwamulebya ndeke ngasyawithe e corona kundi eyi yiri olhubanza. Emisonia yabirihwa omo meso wethu sithukyanzire ebiriro. Neryo kyisi kyisi e corona sikyikoholho, ekohoma si kahoma bule. Olubanza lukalire po po po. Olu lwamabingira ewethu abandu ibakendithuhwako. Neryo balikyethu ngabasaba eribabwira nyithi nobathahe thwanzane. Abahingania mulibaye akathali akebyalya simukalaye kusangwa ono nimughulhu akalire neryo abandu mulibaye ngabangasunga ebyalya byobathi. Balikyethu banzwa ono nimughulhu akalire, nimughulhu weryanzana, nimughulhu werihambana buke bwa kuboko. Thune omo miyi yethu aliwe thuli bashayi. Ngoko mukulhu we Bufaransa kutse obu Amerika babiribugha eryo thwingirirweko nenziwu yethu nibukoni bukahulhawamo corona. Thuhambane buke bwa kuboko thulwe haghuma thuli makatsi, haghuma thuli mbanji thukendishinga. Ewethu, ekongo yethu, ekihugho kyethu sikyendishahikamu oluhunda ithwe bosi thwamabikenga ebyalhaghiro. Nyamuhanga athutsumule.